Membru Komisaun Saúde, Seguransa Sosiál no Igualdade Jéneru realiza semináriu nasionál kona-ba garantia protesaun ba labarik no joven sira iha Timor-Leste. Kinta-feira semana ne'e, iha salaun Oka Dili, semináriu ne'e ho objetivu atu realiza importánsia no urjénsia promosaun direitu labarik no juventude sira ho perigu sira. Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Gorumali Barreto hatete, iha kinta lejizlatura, liuhusi sesaun plenária, iha loron 7 fulan Fevereiru, tinan 2023, Parlamentu Nasionál aprova Lei númeru 6/2023, iha loron 1 fulan Marsu, Lei ba Kriansa no Juventude nian. Ne'e katak Lei ba Kriansa no Juventude sira-nian hetan ona aprovasaun husi Parlamentu Nasionál no promulga iha loron 21 fulan Fevereiru, tinan 2023, no publika ona iha Jornál Repúblika iha loron 1 fulan Marsu tinan ne'e. Lejislatura liuhusi sesaun plenária iha loron 7 Fevereiru 2023, Parlamentu Nasionál aprova Lei númeru 6/2023, iha 1 de Marsu, hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál, i no mós hetan promulgasaun iha dia 21 de Fevereiru 2023. I 1 de Marsu, Lei Protesaun ba Kriansas i Joven em Perigu publika iha Jornál da Repúblika. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay, semináriu ne'e ho tema jerál garante protesaun ba labarik no joven iha Timor-Leste, no tema ne'e liga ho lei ne'ebé aprova ona iha Parlamentu Nasionál. Nia dehan juventude iha Timor, inklui mundu tomak, sai dezafiu, tanba liga ho kestaun seguransa, iha arte marsiais no seluk tan, ne'ebé perturba ba seguransa país nian. Tema ne'e liga ho lei ne'ebé aprova iha Parlamentu, ita hakarak hatene nia implementasaun no mós dezafius. Saida de'it mak governu hasoru iha asuntu ida-ne'e, no mós instituisaun seluk ne'ebé mós monitoriza implementasaun desta lei. Lei atu ita hatene katak aprova iha Parlamentu Nasionál, maibé oinsá nia implementasaun? No hasoru durante dezafius saida de'it mak ita hasoru durante nia implementasaun? Será que ita bele implementa lei ne'e ho di'ak, ho dezafius ne'ebé ita hasoru? Ou presiza alterasaun ruma? Ne'ebé sai dezafiu ba ita hotu. Jovens, ita hatene la'ós de'it Timor. Maibé iha mundu tomak sai dezafiu neste momento. Tanbasá? Liga ho seguransa, ita hatene ita iha artes marsiais no seluk-seluk tan ke perturba seguransa do país. Edukasaun, oinsá sira eskola, ohin prezidente mós temi. Maibé oinsá papél dos pais neste aspetu, la'ós de'it governu. Maibé inan-aman nia papél atu tau matan ba edukasaun ita-nia oan sira-nian. Aleinde ne'e, Komisaun F Parlamentu Nasionál mós servisu hamutuk ho parseiru UNICEF no Plan Internasionál, hodi realiza atividade refere no partisipa másimu husi membru Parlamentu Nasionál, sosiedade sivíl, PNTL Munisípiu Dili, no munisípiu sira, inklui mós sira seluk. Reportajen Febriana dos Santos, Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.